2014-ча шера болх бе дӀайолаеннай Йоккхача Ачалкхера физкультурни унахцӀено тоаяра йола комплекс. Цу хана денз цхьа тайп-тайпара дукха секцеш хьайийллай цу чу. Иштта дӀакхихьай лакха лоархӀам бола спортивни дукха мероприятеш. Шоай берашта пайда болаш ха дӀаяхьа моттиг хиларах раьза ба юртахой. ХӀаьта цига дӀахьоча балха раьза йоацача цхьан кхалсага латкъам тахка а, цо дувцар бакъде хьажа, цу фусаме яха хилар тха съёмочни тоаба. Дувц ТӀонганаькъан Микаила. Сергей Хаевич, я хотела задать вопрос Кузикову, он как раз Верхних Ачалуков. Почему у нас ФОП, да, в данное время платный? Многие у нас вот мальчики, подростки сидят из-за того, что они не могут туда ходить, потому что он платный, стоит он 1000 рублей. Юртарча спортзале тренировкаш дӀакхахьарах мах тела безаш хьанад бераш. Из хаттар дала республика яхархочо «Керттера» цӀи йолча къаман телерадиокомпане программе. Цо ма аллара, бераш моттигерча ФОКе ахац, кулгалхоша цох ахча дехар бахьан долаш. Тха съёмочни тоаба яха хилар бокъонца из иштта дийта тахкар. Зала чу дӀахьош яр кикбоксинга йола секцеш. Къоастой берс бий тохара техника чакхйоаккхаш ва. Массехк шу да из физкультурни унахцӀено лакхерча комплексе ух. ЗӀамсага аьлар, цкъа ахча денна хиннадац ше аьнна, духхьал укхаза хьавоалаш машина лу мах мара. Аз ши шу Дала доагӀаш тренировке. Хьалвийса паргӀата тренировке чу вуц саго хӀама алац. Ана со мо дукха кӀаьнкаш ух укхаза. Шоай законни тренировке ба. ХӀанз результаташ болаш ба кӀаьнкаш, сона аз арадаьккха ма лув ди. Ахча доагӀа, цхьаккха ахча дахац. Условеш дика я, тренераш дика ба. ХӀаьта телевидене енай аьнна хоам хеза, ийча чу гулбелар раьза боаца даь-ноаной. Бакъда уж эгӀазбаха хилар бахьан секцешта мах хьанбех аьнна дац. Юхь-духьала уж раьза бац малув ца ховш саго харцо ювцара. Укхаза хьа а вена, ший аьннача дешашта тешал де могаргдолаш ца хилча хӀаьта а. Спортивни фусаме латта сурт ма дарра довзийтар массаза укхаза тренировкаш еча берий даьш-ноанош. Цкъа цхьан саго укхаза, тренеро аьнна, директоро аьнна, цхьа рубль да аьнна моттиг яц укхаза. Даже из дӀайоалаш, из тха еха фу яр из, котельный тхо из деш хилча, цига аккумулятор, хӀама стартер ехача, аз укх Исламага Даьллахь, оаха хьо скинуться дергдар, оаха хьаэца аьлча, Даьла къинойх цу Исламо из хӀанз эхь ма дий харцлора телевидене хьалхашка, мохка хьалхашка дӀа а этта. Из кепиг аз аьнначул тӀехьагӀа цу Исламо Даьллахь дулларгдац, оаш оахаш хьаэцаргда аьнна ма аьннад тхога. Постоянно. ХӀанз кхозлагӀа дувц из, малагӀа яле, кхал вале, маӀа вале, из хӀама деш вола саг. Ахча доахаш ва яхаш вола саг, моллагӀча тайпара вале, цхьан тайпара, гӀазкхий Ӏадала аьлча, с какого-то бока хьатӀаваха веза цунна, ше малув, ше хьаьнга фу йоах ховргдолаш. Кхал вале веза, маӀа вале веза. Эхь доацаш а, гӀулакх доацаш а. Дзюдох йолча секце къахьегаш деррига 30 бер да. Тренер Аксагнаькъан Юсуп ФОК хьайийллача хана денз укхаза болх беш ва. ХӀаьта из ялх шу да. Цу юкъа цкъа берашкара мах ийцабац аз. Алапи шортта тоъаш да, йоах цо. Ер хьайийллача хана денз, эггара начала денз укх чу болх беш ва со, ни разу цӀа воацача беро ахча денна, за обучение, тренировкера, Ӏомавалара ахча денна моттиг хиннаяц укх чу. ТӀаккха уж тренераш сона болаш ба, укх чу болхлой сона болаш ба, ялх шу ма дий тхо цхьана болх беш доаккхаш. Цхьан саго цхьа сом ахча ийца моттиг хиннаяц укх чу. Йоккхача Ачалкхен ФОК хьайийллай 2014-ча шера. Хьалхарча дийнахьа денз укхаза болх беш я боксе, мукъаш витарахи, каратега йола секцеш. Ха дӀа мел йода безам болчар таьрахь совдаларах секце гайтамаш лакхдар 12-га кхаччалца. Таханарча дийнахьа спорткомплексе къахьегаш 700 саг ва, дукхагӀча даькъе бераш долаш. ФОК директоро белгалдир, тха декхар да могашал тӀехье кхеяр, нахагара ца доаха ахча дахар доацаш. Ер болх, Дала аьнна дале, аз цхьанне а баьхка, как директор вале, аз цхьанне а баьхкача болаш бац, оаш мел коллектив, тренер сплочённо хилара, е болх дӀахьоргболаш да тхо, Дала мукъ лой, дӀа а баьхка, дӀахьоргболаш да, тхоай могаш тайпара гӀо дергдолаш да. Нагахьа санна тхогара эшаш хӀама хилча, гӀалат хилча, хьатӀавена напрямую тхога любой, укх чура родитель вар, юрта вахаш вола саг хӀама хьаала йиш йолаш ба. Оаха массахана ла а дийгӀа, хӀана аьлча, массахана тхоайла дагадаьле, тхоай бакъахьа нийса да аьнна хеташ да хӀама, наха хетта хатам оаш даь дац укх чу. Иштта республика яхархо латкъаяьр спорткомплексе бе хул аьнна, бакъда цу тайпара моттиг укхаза яц. Ялх шера укх фусам чу дӀакхихьай тайп-тайпара турнираш, еррига бокъонаш лораеш. Укхаза мах тела беза духхьал тренажёрни залах. ХӀаьта дийнахьа ахча тела дезаш яц из. Зал оаха болх беш латта цхьа шу да, ер миссел количество оаха хьатӀаийца, расширить яьр ер зал, зӀамига яр ер, хӀана аьлча моттиге дукха спортсменаш болаш тӀаэцар тхона ер. 7 сахьат дале сайрана берашта, боккхийчарна, окей, наха бесплатно йита гӀайра. ХӀана аьлча балха болаш боацаш, вӀаштӀехьа доацаш ма хулий, хьатӀабахка аьнна, оаха бесплатно яйта тхоай спортсменашта. После 7 оаха платно вести яьр ер досуг вечерний. Цунах хьадоаккхаш да ахча оаха, укх чура инструктораш шоай дӀахьехара дӀалуш ахча да, и коммунальный да, чисто израсход я тхона. Республикайи, Европайи, дунен тӀехьа цӀихеза спортсменаш. Лоацача юкъа Йоккхача Ачалкхера спорткомплексаца арахийцаб геттара дукха дика спортсменаш. ТӀехьа тӀайоагӀача хана шоай болх алсам баккха лаьрхӀа ба уж. ТӀонганаькъан Микаил, Долакнаькъан Адам, «Керда хоамаш».